Sir, tini to Thaniel Debbarma langma chokha salchini pore. Je tabuk jora twi nukhungni borok rok bo salai tongo. Police proshasonni bwkhaktwi naimwthang rokni bwkhaktwi kunu kaisa se bo arrest kwrwi. Kintu chwraino phai nuk phaikha nwng thangwi sakham nogo, jini sakham nogo bo naikha, bobo hai nukha nini baithang. Belai kheno kha nangmani o gothana. Thangnai October ni 25 tarik mo horni gothana. 25 tarik gothana ni pore borok jara culprit, jara murderer, jara butharnai rok. Bono mane tamni bono maratmok bhabe bono injury khlai, injury to sudu kisai misai ya, khub kaham injury khlainai bono sak hamnogo twlangyawi borokno direct khai bini nokano khiklai kwlangkha. Je khnamani ta, abono gothana. Poroborti somoyo nokni borok ba kamini borok bai bini friend circle bangkha. Bono jini sak hamnogo twlangwi twlangkha. Aboni pore jotono sai manbaikha je bo jaga thangwi o gothana wngkha. Ebong je jaga o gothana wngkha, ebong a para bai kisa chalo, bisile chalya, motamuti chalo. Hai phano je borokno je jara bunai rok, tamoni bagwi bukha, abo Tripura hasteni joto lukurokno sai man thangkha. Ero tini o kokno bar bar no swng jotoni bwkhao no kaisa question phaio, swngnani muchungjago. Tabuk swk jora tamoni bagwi je borokno je o Thaniel no je bunai, borokno tabuk tangwi romwi manya. Tei o jaga nukmani je Home Department ni wngya khe ba Arokha Doptor, abo maratmok bhabe nomo borokni gabiloti. Police khaimaya emon kichu kwrwi. Borokno jokhon nukha, borokni birudde FIR wngkha, FIR wngma loge loge borokni photo collection khlaiwi, second ni bising, minute ya, second bai se borok nini Churaibari ni simi chengwi nai rail station, joto rail station no borok horwi mano. Police maya kono kichu kwrwi. Pahelgam ni gothana ni pore India government jebhabe khai emon bhabe jal bui thika, abo jotto jaga ni, jotto jaga ni khanani kunu upai kwrwi, jara culprit. Ei khetre o tini Sidai PS ba o Sidai PS ni under jara SDPO ba jara police officer tongnai rok, borok nichoi obono daityo nakha hwnkhe tini o jara murder khaina, bo murder ni bagwi bono khaio. Tini o gothana wngla khamu. Ebong abo jodi jara dusi rok manjak kha khai, o jara nokni borok, borokno to mar bodla to mar glak khamun. Ain nogo tlangjak kha khai bwkhar kisa santi man khamun. Ao, ani bwsano bunai rokno ontoto romjak kha. Ani bwsano jara toknai rok borok manjak kha. Ontoto borok bo sasti mansinai, justice mansinai. Ga aswk jora tei bini buma buphani ekta, ba bini buma bupha jara elaka basi rok, jara adino jara thanai rok, bini attiyo swajon rok, ebong jara uklok bo, mane bobishoto bo, future o bo, thinango, omo hai je kono borok gothana khaira glak khamun. Abo ontoto bo jotoni bwkhao no kaisa poito chakhamun. Abo haino ang kha khlai kha. Mangkwthwi tabuk bo sokphaiya kho, mangkwthwi sokphaina swkang nukhungni borok bai khachangmani tei khatungmani. Tobe belai kheno dukhu nangmani kok saka, abo ba, obo kok, o kok no kok. Tangwi chini borok no khe ekta dead body, omo prai 25 tarik simi je bo bini langma thik, thik, thik mane waisa to thwikya hinwi se abai wngkha. Aroni medical ni je wngkha GB sak hamnokni, aro medical superintendent theke director theke suru khaiwi, aro chini minister bo tongo, ba jekunu obono ek number khiklai borok, borok wngkha, tamni borok postmortem khai manglak manya de ba. Oro bo teisa leru. Chini borok no oro teisa leru. Tini jodi bo onyo kunu wanjwi elakani borok wngkha khai, abo nini ani hini sama kok ya. Tangke abo bo kunu bepar tak 2ta baji tongo. 10ta ni bisingo no ar ki doctor phaiya de ba? Aro bo chini a jaga bo protekti khetre. Chwng jokhon 1999 ni 30 tarik oro November, December bomb blast khai rijago oro Jagatpur o. Aphuru bo chwng nukha. Chini kwthwi rok khe tangte tangyate, tangte tangyate, tangte tangyate. Tangwi amo hai wngma. Aboni bagwi no chini borok rok belai kheno bwkhao dukhu nangwi, ei je bwkhao jalani purani bagwi no o kok rok tini peplai ma phaio. Sir, nini bisingtwi bwswk chubachu tongnai bongni nok bising, nini nogo? Ang je mamano ang chubanai, ang mwswk hinwi ang saimanya. Ang thangmani adino chubanai kintu nokni borok kwrwini bagwi ang chubai mamani. Antoto bini o samung rogo phano jora tini phaikha thikno. Ang tei salsa chini local ni MDC wngya khe bai EM Ronald saheb bai chwng phailainai, phaiwi nukhungni borok bai malai borok bai koklam salainai. Chwng ja manmani bwskangni boni condolence service bini bujonni bagwi phano ta lukurokni chubachu jerokom nangma haino chwngbo ja manmani chini bisingtwi chwng bono chubanai. Hambai.